Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase epaloti, nganye toumerane, naende nonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu, otaakerwe matitiri. Igwa ebina, na abanto aba, ng'a tindi gopa echi court order, igoro court of appeal. Nario atugutete ekiina keria egateba ng'a noborimo, inche nomonto. Inche nomonto okobwatia amachiko buna are, naende nomonto omoitebere. Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase epaloti, nganye toumerane. Naende nonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu, otaakerwe matitiri, torora no. Gose bono tari boigo? Ntayarende. Ntayarende kofix emekono ere ense eye, kiagera oboochi obo ense egosakorwa ekabira eye, gose bono tari mang'ana amaya eng'encho ekabira eye, kera rituko tokoboka mambia twasoma echi chiachire gochia, echi chiachire gochia. Ebinto twatigete bia free primary education, free secondary abana bakoegwa chiropia, bono abana abaibori abande bana gosumboka igaa. Aya namang'ana ande adiri naro ekero twaikire abwo. Nyasaye natoikie oo, naende natoe chinguru totiri namang'ana ayio. Igo pastor mbuya mono. Erio omoerio kabisa, nonya nigo emeremo eye tokorika Kenya inche tinonya goeaka egekuba. Inche nomonto bw'egasi, aye ng'a egasi, mambia oboke, orore buna nyorosete ebinto, inche na abanto bagochia koiba amatemo omanyete buna nabasangereretie bonsi togakorana, naende bairanire, ninche baganyete inche oo naende mbagendi, so inwe ing'e account na egasi eria ende tobwaterane togende gochia bosio. Abanto baminto nabasabire ngokorera ng'a tosaberane, Nyasae abe amo naintwe, nainwe morandie obwanchani, Twanchane.